Аамҭа уадаҩқәа раан ицәырҵуеит ажәлар еидызкыло, ираԥхьагыло, ргәы шьҭызхуа ауаа. Ус иҟан наџьнатә. Ус иҟалеит Аԥсны ампыҵахалаҩ данақәлагьы. Афырхацәа ргәымшәара зегьы рзы иҿырԥшыгахеит. Аџьынџьтәылатә еибашьраан абџьар иаҵагылеит Кәтол ақыҭан инхоз Папасқьыраа 11-ҩык арԥарцәа. Урҭ рахьтә рыԥсадгьыл рхы ақәырҵеит ԥшьҩык. Аибашьраан хәҩык аҷкәынцәа, аӡәы атанк иақәтәаз аибашьра ашьҭахь дыԥсит, егьырҭ ԥшьҩык аибашьраан иҭахеит. Аԥхьа Ҭенгиз Родик-иԥа дҭахеит, Папасқьыр абри Қьаҭуанала ианааз, дара абри Иорданаа рхәы ҳәа иахьашьҭоу убра агәыԥ брахь шәгәышәҽаныз ҳәа игылан, ақырҭқәа шааз аниба, абџьар аарымихын дцан, аҟәҟәаҳәа днарҿагылан ахысра далагеит, иара убри алагьы ақыҭа ауааԥсыра абрахь илбааны рхы еиқәдырхеит. Агәымшәара амедал ианашьоуп, аха убри аҩыза агәаанагара ҳамоуп, иҵегь еиҳаны даԥсан ҳәа. Ашьҭахьы иаб иашьа иԥа Гәырам Иура-иԥа танкистын, атанк аремонт ҟаҵаны, Гарик Папасқьыр, Толик Папасқьыр танк механикын, уи, значит, Совет ҳәынҭқарраан атанк атәы здыруаз иакәын. Убри имчала атанк шьақәыргыланы, Гәырам пулемиотчикын. Апулемиот уи, значит, асамолиот иацәнахьчарц азыҳәан ауп атанк изақәгылоу. Аснариад, ҩ-снариадк рыман, ианҭдырҟьа, уаҳа абџьар амаӡамызт амни апулемиот ада. Апулемиот дҭыҳәҳәаны дахьеибашьуаз ахы иқәшәан, иаргьы дыршьит. Егьи Славик Вова-иԥа даан Папасқьыр, апозициа аҟны ишааз, аминомиот аснариад иахьҭатәаз акоуп иҭаҳан дышьит. Иԥсыбаҩ арахь иааргеит, ҳара асмена ҳаԥсахын ҳаннеи, ицәеижь-абжа убра, значит, ихшыбаҩ егьи убра иҟан, убра, значит, еизганы егьин, ус иԥхьаҳкын, нас иааганы арахь анышә иамардеит. Дима рыцҳа Цәагьара аҭарцәразы дҭахеит. Иахьа 90 шықәса зхыҵуа ихәыҷқәоуп ҳәа ҳаԥхьаӡоит. Аибашьраан убарҭ рықәлацәа ракәын абџьар иаҵагыланы аԥсадгьыл зыхьчоз. Афото данубаалоит зхы-зҿы лашоу, зыблақәа ацқьара рху арԥыс ҵәрышкәа. Макьана дхәыҷуп уҳәартә аҟынӡа дқәыԥшын, аха усҟан издыруадаз уи илаз агәаӷь? Аибашьра ианалагоз Дмитри Папасқьыр 20 шықәса дырҭагылан. Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет дҭан, афилологиатә факультет актәи акурс аиркит. Дима аҵара дашьҭан, иқәла-зықәло зегь реиԥш гәыӷрала дҭәын, аԥсҭазаара лаша дазгәышьуан. Аха усҟангьы Дима еиликаауан ҳтәылаҿы иҟаз аполитикатә ҭагылазаашьа, ақырҭцәа рхымҩаԥгашьа бзиарак ишазҳәамыз. Аибашьрагь ҟалаанӡа аидысларақәагь ҟалахьан, ижәдыруан, 89-й год ауниверситет аҵара ахьиҵоз убри еиҭеиҳәон, аибашьра ҳанеицыз аидысларақәа шаҟаз, аимакқәа шаҟаз абри аԥсуара аганахьала, иара аԥсуара аганахьала дрылукаартә даҟан, дасу илшоз ахәыҷы ҟаиҵон, аха Дима зегьы дрылукаартә даҟан. Даныччоз, иаҳҳәап, даныхәмаруаз алаф аниҳәоз, даҽакын. Аха агәала анимаз, абри амармалташьха ҳәа еиԥш иҟалон ихаҿы. Ари ашҭа аибашьра ҟалаанӡа гәырҩа ҭамлацызт. Папасқьыраа зхатә џьабаала инхоз ԥсыуа ҭаацәаран. Аҩнаҭаҿы ирызҳауан хҩеишьцәеи раҳәшьеи. Абду Александр Папасқьыр аибашьра ду далахәын. Берлинынӡа днаӡеит. Ихигаз рацәан. Абырг аҩнаҭаҿы еихеиҳаз атрадициа бзиақәа рыла ирааӡон ахәыҷқәагьы. Рабду иоуп абарҭ аԥсуара рылаҵаны, ажәабжьқәа абра астудентцәа аауан, убырҭ иаарзеиҭеиҳәоз зегьы, убырҭ зегьы иаргьы дазыӡырҩуан. Дуаҩ бзиан, рыцҳа, иҟашәҵаша, ауаҩы дааир шәиԥылашьа, шәтәашьа, шәгылашьа, зегьы рыла иааӡон ишхәыҷқәаз. Абри аҷкәын аҳабла Ахыуаа ҳәа Кәтол ахаҿын иҟоу, абри иаарылагылаз аҿарацәа нарылукаауа иҟазшьа, иԥсуара, игьама ҳаракны, абас Дима даҳдыруан иҟәымшәышәу, здырра ԥхьаҟа зыԥсуара иацныҟәо, иахаҵгыло ҷкәынҵас. Дима аҭаацәараҟны ахшара дреиҳабын. Арԥыс аибашьра иалагеит ҳәа шиаҳаҵәҟьаз абџьар дашьҭалеит. Даҽа хымҩаԥгашьак ыҟоуп ҳәа дымхәыцӡеит. Ахаҵа иуалԥшьа нагӡатәын. Дыҩуа даауеит, аха нас ҳара егьҳаздырӡом, аҩны ҳтәоуп. Дыҩуа дшаауаз, иҟои, узырҩуеи, иҟалеи сҳәан, мама, иҳәеит, аибашьра иалагеит, аибашьра, иҳәеит, абас асааҭ, исгәалашәом, 10, 10 рыбжьара абарҭ иоуп. Нас закә еибашьра, абас ақырҭцәа ҳақәлеит, атанкқәа рыманы, Тамшьынӡа иааихьеит ҳәа рҳәеит, иҳәеит, сымаҭәақәа сыҭ, иҳәеит, уабацо сҳәан, абџьар ршозар ҟалап, Кәтол, иҳәеит, абџьар. Нас знамырдуан саҿатәан, аҵәыуара салагеит. Иарбан абџьару иуҭаху, изахьӡу исоуҳәо? Аха нас иҽеилаҳәаны деиханы уахь дцеит иара. Иара уахь дцеит, аҳа, дааит, аха сабџьаргьы имоуӡеит. Абра лабақәак ҟарҵеит, абра аҵәымӷқәа алаҵаны егьин акәымзар, абџьар ҳәа уа дахьцаз егьимоуӡеит. Арахь саргьы ари аԥсрагьы саҳаит, башьа дыршьит Маркәыла. Нас сара сашьцәа ааит, егьит, ҳаиманы Арасаӡыхь ҳцеит. Арасаӡыхь ҳшааз, абастәи инеиуаз, нас аԥсраҟынтәи инеиуаз, бара быҷкәынгьы дцеит, рҳәеит еиҭах. Аибашьра ианалага аԥхьатәи амзақәа инаркны, абри аҷкәын даҽакала, даҽакала аҳабла дыӡӷабума, дхәыҷума, дбыргума, дхаҵоума, даҳзымдыруа аҟынӡа дҽеиҭеикит, дҽеиҭеикит ихаҵарала, дҽеиҭеикит игәымшәарыла, иԥсҭазаараҿын абри иара иқәра маҷны, иԥсҭазаара аибашьра ихигахьазшәа, аибашьра иамоу иара аҵакы ҵараны ихигахьазшәа абас дазнеиуан, иаарласны аамҭа кьаҿ иалагӡаны ауаҩы шьац иаӷрамгылоз, деибашьыҩны, дфырхаҵаны ихаҿсахьа аиасра ари ҳа ҳзын иџьшьа. Дима иқәра иааҭоумшьо дҟәыӷан. Ахара дхәыцуан. Аӷа данҳақәла, аӡәгьы идимҵакәа, ихала аибашьра ацара зыхәҭаз иҳабла рсиа шьақәиргылеит. Хаҭала днарылс-аарылсны ахацәа драцәажәон абџьар шьҭырхырц. Иаахтны иаҳҳәозар, раԥхьатәи аамҭазы иҟан аӷа ҳзиааиӡом, иаԥсам иҿагылара зҳәақәозгьы. Дима џьоукы ргәы шьҭихуан, џьоукы драбжьон, иҟан ирԥхашьан абџьар аҵагылара здицалозгьы. Уо, бара, мама, са сымцар, егьи дымцар, иааиуеит абра ҳала ишабо шәыршьыр, убыс иаҳа иԥшӡома, иаҳа еиӷьума, иҳәеит. Хымш ааҵхьан, абра Алиоша Какалиа ҳәа дынхоит, иашҭа аҟны атетрадь аашьҭихын, ашҭа дҭатәоуп санеизар. Узҿу закәи? Ицо анысҵо. Уара уаа рыҷкәынцәа аибашьра ануҵоит, аха ишԥаҟало, аӡәы ихәыҷы акы ихьып, акы уара изыҟауҵои, абас зегьы узаҿалои уара, сҳәан, мама, уи дымцар, егьи ҳа ҳҽаҳҵәахыр, нас арҭ ҳааины ҳаршьроума, иҳәеит. Ҽакала шәгәы иаанамган, аибашьра ианалагаз, гәык-ԥсыкала игылаз ҳаҷкәынцәа, нас аӷьыраҵәҟьа гәык-ԥсыкала игылеит, ҳәарада, зегьы ирылшоз ҟарҵон, аха имгылазгьы рацәоуп. Имгылазгьы рацәоуп, ишԥашәасҳәари, шәнапқәа шәырҩаханы, шәыбџьарқәа кажьны, шәнапқәа шәырҩаханы шәырԥыл, иаашәҵо закәи ҳәа. Аҩны ианҿырҭлак, дааӡам, нан, дааӡам, схәыҷы дааӡам ҳәа абас рҳәон, аха даам, зегьы ҳамдыруази, аха убырҭгьы цәыргатәын, убырҭгьы аӡәы дыршәангьы дыргон. Аӡәы ддыргәыбзыӷуан, избанзар, унин иахьуҳәоз мацара иламыс рыцҳа убасҟак ихьанҭан, егьи иламысгьы имамызт, акгьы имамызт, просто дыршәаны, давай, саԥхьа угәыланы уцала ҳәа абас мчыла иҭигон иара. Дима рыцҳа иааиҵаз рацәоуп абри аҷкәынцәа рыргылара аҟны. Асҭанда, аиаша басҳәоит, исҭахымхаӡеит, нас ауаа рхәыҷқәа имцозгьы ҳамцар ҟалом ҳәа реиҳәо далагеит. Урҭқәагьы збон, аха исылшозар акы исылшаӡомызт. Иара иҵкыс еиҳабацәазгьы, нас са исҭахӡам аҩызцәа ҳәа раха, дара исарҳәон, Дима, ҳаицшәаны ҳашцаз бдыруоу ҳәа сазҳәақәазгьы аӡәык-ҩыџьак ҟалеит. Даарагьы исгәамԥхеит, аха иуҳәоз акагь сызҳәаӡомызт. Зегь гәык рымаӡам. Аӡәы иаҳа игәы ӷәӷәоуп, аӡәы иаҳа игәы маҷуп, аха абри згәы маҷугьы игәы рыӷәӷәаны, иахәҭаз ажәақәа иаҳәаны, убри изы случайқәагьы ҟалахьан Дима рыцҳа иԥсҭазаара аҟынтә. Уара умеибашьыр ауӡом, угәҽакала иаанамганы иахьынӡатәаз азход шьҭа. Уаҳа ԥсыхәа аҟаӡам умеибашьыр ада ҳәа, ауаа ргәыбзыӷны, уи аамышьҭахьгьы игеройхацәагьы шәсырбап, аиаша азыҳәаны. Убас заиҳәақәозу, Дима? Ҳәарада, ҳәарада, аӡә дгеройхеит, аӡә за отвагу иоуит, аӡә ҽак иоуит, аҷкәынцәа рхы аадырԥшит, нас знык аибашьра ҳәа рхы ндырхаҵәҟьа. Бааԥсыла игәы еибафон. Уи сара шаҟа сгәалашәо, бааԥсыла игәы еибафон. Имцоз ргәаӷ шьҭихуан. Ҳаилгап, урҭ нас ҳаицәажәап. Игәы ԥнажәон цәгьалаҵәҟьа, аӡәык ҩыџьак мцеит ҳәа аниаҳалак, бааԥсыла игәы ԥнажәон. Аха изеицәаҳҵои, нас ауаҩы сшәоит иҳәаҵәҟьазар, сшәоит зҳәоз ила кьысӡомызт, ҳәарада, сгәы иауам, сгәы иалшом анырҳәалак, ила кьысӡомызт, егьирҳәомызт, аха. Дима Папасқьыр Маугли захьӡыз Кәтолтәи аибашьцәа ргәыԥ далан. Зегь реиҳагьы иара иқәгәыӷуан. Дима қәрала акыр иеиҳабацәаз рацәаҩын агәыԥ аҿ, аха иџьоушьаша, 20 шықәса ирҭагылаз арԥыс убарҭ дрылабжьон. Ргәы ирӷәӷәон. Урҭ иахьагьы имӡаӡакәа ирҳәоит шаҟа ргәы шьҭихуаз аибашьҩы қәыԥш. Мышкы из мышкы дыԥсуеит, абааԥсы, шәгәы еиҭамԥан, ҳаԥсадгьыл еиқәҳархароуп ҳәа драбжьон иҩызцәа. Димеи иара иеиԥш иҟаз агәымшәақәеи роуп аибашьра раԥхьатәи аамҭазы згәы еиҭаԥазгьы рхагәра дзыргаз. Иаалырҟьаны, угәы иҭамкәан, ухы иҭамкәан дҩаҵҟьаны аус дуӡӡа ҟаиҵон, нас зегьы ҳгәыҽакала иҟалон, уара, ҳамшәар иҟаҳҵозаап ҳәа, абас, абас. Боицыԥхьаӡа ахаангьы ҳгәы ирӷәӷәон зегь иажәақәа рыла, зегь рыла. Цагер абои, Тамшь абои, Ануа Архәы, Лабра, са исыздырам, Ҭоумышь, Цеихәаш, уи аҳәара уалагар уаанкылаӡом. Уара шәзыцәшәои? Ахы уқәшәар уагеит, хьаа умаӡам, узыцәшәои? Иҳәон. Зынгьы ус иҳәон. Уара абри аснариад ақәшәар, абра аиашьаратә нышәынҭра ҟалоит, абаҟа дыргылоит, иааны ашәҭқәа ақәырҵо иалагоит, аӡәгьы ҳаихашҭӡом, ҳаԥсадгьыл ахы иақәиҭхааит, иҳәон. Агәыӷәӷәара ицын, ахырӷәӷәарҭа аҟны уахи-ҽни ҳанаҟаз, иаҳҳәап, уахык ма џьара дагхар, ма гәамбзиарак имазар, мышкы-ҩымш, абри даанӡа ҳгәы ҭынчӡамызт. Абоиқәа анаҟалоз, абри даҳгаӡом, абри даҳгаӡом, са исҳәаӡом урҭ рыхьӡ. Абри даҳгаӡом, ари ҳашьҭахьала хәыҷык, ну, зегь ҳаиԥшума? Уахь даҳгаӡом, абри уахь даҭахым, абри ус иаанижь, еилихуан, иара избан дидыруан. Дасу абри игәы дҭатәошәа дидыруан, баҳама. Абри хәыҷык апаника ҟаиҵоит, ушьҭан ҳусқәа хәыҷык ирманшәалаӡом. Ԥшьҩык-хәҩык раанӡа уи нас аҷкәынцәа зегьы ирдыруан. Ауаҩы абои ахь данцо, аиаша шәасҳәап, иудгылогьы даараӡа аҵак дуӡӡа амоуп, узцу аҷкәын. Аҷкәынцәа, аибашьцәа иуцу. Апатрон зҽушо, амгьал зцуфо, абои зудукыло, иуцу, увараҿы жәахыр зыдкыло. Убри дыруаӡәкын Дима. Избанзар, ахаангьы раԥхьа данцалакгьы аҷкәынцәа, ҳа, бааԥсы, шәмыццакын, ҳмыццакып, ҳцозаргьы ҳхы раӡаны ашьшьыҳәа гха ҳмоуӡакәа убыс ҳнеирц. Иҳарҭаз адҵа ҟаҵаны, зегь ҳаибганы ҳхынҳәырц. Убри акәын ииҳәоз ахаангьы иара. Шырҳәоз сыздырам, саҭамзаат. Реально у Димы было чутьё такое, вот он мог прочувствовать. И он как бы мог опередить этот процесс. Именно предстоящий бой, и он мог знать. И мы всегда старались как-то выходить из любого боя, кроме Цагерского. Агәыԥ Маугли Мрагыларатәи афронт ажәылара уадаҩқәа зегьы ирылахәын. Урҭ ргәымшәара азгәарҭахьан аӡәымкәа акомандаҟаҵаҩцәа. Хаҭала иаагозар, Мрагыларатәи афронт акомандаҟаҵаҩ ихаҭыԥуаҩ Аԥсны афырхаҵа Заза Занҭариа ари агәыԥ аибашьцәа даара дрықәгәыӷуан. Боиқәа рахь ҳанцоз, ҳгруппа ахала ицозма, Дельфина аҟан, Лакәыт есымша ииҳәоз убри акәын, сцарц шәҭахызар абрахь, вот Ануа Архәы ҳанцоз, например, сцарц шәҭахызар, Маугли сыцышәҵеит, сцеит иҳәон. Агәыԥ даман анапхгаҩы, аха убри днаиваҟәало дыҟан Димагьы. Дласцәан, убри аан арратә ԥышәа змоу хаҵа нагак еиԥш дхәыцуан, рҳәоит иҩызцәа. Гәыԥ еидызкылоз аӡәы руаӡәк иакәын иара. Зегьы рганахьала иуҳәозар, аиҳабацәа, ҳкомандирцәа иаазгьы изыӡырҩуан иара. Ишәарҭоу аҭагылазаашьа анаалалак, аӡбамҭа идикылоз есымшагьы хатәрахон, ииашахон убри идикылоз аӡбамҭа. Аибашьра ианалагаз убри аҷкәынцәа ҳаман, аиаша азыҳәан, ишԥабасҳәари, Асҭанда, урыдгыланы атанк ааурҳәуашәа ҳгәы убыс иаҳнарбон, абри атанк ааҳарҳәуа ҳәа амч ҳамазшәа, убри амч ҳамазшәа. Аиаша азыҳәан, ауаҩы дашьуеит ҳәагь сааӡамызт сара абри иааз абри апулиа хәыҷы, ауаҩы дашьуеит ҳәагь сааӡамызт усҟан. Ну, зегь ҷкәынрахап, наверное. Дқәыԥшын, 19 шықәса ракәын ихыҵуаз, аха ихәыцшьа, иҟазшьа инаӡахьоу аԥсуа хаҵа еиԥш, абас аҟазшьа иман. Ҳәара аҭахума, аԥсуа ҭаацәара дааӡеит, тәашьа-гылашьа, уи зегьы-зегьы иара ишахәҭаз имҩаԥигон. Аха абри аус аҟны, аибашьра аҟны, уи деиҳабуп, уи деиҵбуп, уи уа ишаҭаӡомызт, иугхазгьы ааҭырҟьаны иуеиҳәон, иашамзар ушиашамыз, иара ииаша есымшагьы аԥхьагылара аман, абас ахымҩаԥгара иман. Иуаҩра ҳаракын. Уажәы иаҳҳәап, даҽа қыҭак аҟынтәи аҷкәынцәа аибашьра иҳацалахәыз, абра иаақәаз аӡәы ахәра иоума, ма дҭахама? Аԥхьа убри далымгакәан, убри ацхыраара имҭакәан, даҽакахьы, даҽа уск ахь дцаӡомызт. Абри, абарҭ сасцәоуп, хьмыӡӷуп Кәтолаа ҳзыҳәан ҳәа. Убас зныкымкәа-ҩынтәымкәа убыс ҟаиҵахьан. Еиқәышаҳаҭрала аиҿахысра аанкылан иаҟан такәаамҭа. Ари мчыбжьык, ҩымчыбжьа мызкы, аха ажәлар рынкыларагь цәгьахеит, шьҭа иҳадыӷәӷәало иалагеит. Ҳаилымгаӡо, ҳанбанӡатәо, абарҭ, нас уҳәан-сҳәанқәа ҟало иалагеит, Гәымсҭа иҭаршәны ҳаиҩыршоит, арахь арҭ ҳаргоит, агьырахь, ҽакалагьы ҳәа, абас ҟало ианалага, агәарабжьараҿы, штак аҿы ҳаизон есымша, досу ҳгәаанагарақәа ҳҳәон, Дима ус иҳәеит. Уара, жәыларак ҟамлар ҟалаӡом, иҳәеит. Ицо абыржә иаҳҳәап, иҳәеит, ицо. Ицо, имцо еилҳаргап, иҳәеит. Уцома, сцома, ажәала иаҳҳәоит ҳәа акәӡам, иҳәеит. Асписок ҟасҵоит, иҳәеит, унапаҵаҩ ушцо. Уигьы агәаӷьра цәгьан. Избанзар, уара узусҭада, ус иалоу ҳәагьы иаауҿаркыр ҟалон, аха ари иҳәашьа злаҟаз алагьы мап ицәкрагьы агәаӷьра цәгьан, избанзар, иҟазшьагьы рдыруан. Усгьы ҟаҳҵеит, уи аҩыза асписокгьы ҟаҳҵеит. Нас уи зегьы уи амомент азы уа итәазма? Иаҟақәамызгьы аҟамзи. Нас иара аизараҵәҟьа анааи, аҽеидкылара аамҭа анаҟала, уаанӡа зегь ҳфырхацәоуп, зегь ҳастратегцәоуп, ҳкомандирцәоуп. Аха нахьхьи уҭаԥшуа уанынхықәгылалак ицәгьоуп. Уабаҟоу, узымааи, уаалеи абра саԥхьа угыли ҳәа абас агәашәаҿы днеин ибжьы нырганы даадәылганы, нас ҳашьа иоуп, ҳҩыза иоуп, ҳшеиццац ҳаиццоит. Уа ҳаннеилак дасу иара иус ҟаиҵоит. Дима ишааиҵац еиԥш, шәааи иҳәоит, аԥхьа дгылоуп. Егьи нас хәыҷык аҵла иавагылоу дҟалоит, егьи зҩыза ишьҭахь игылоу дҟалоит, аха ажәлар зегьы акоуп, ԥхьаҟа ицоит, еибашьуеит. Аиааира, аиааира ҳәа бжьы рганы, жәыларахь нцақәозгьы ыҟан. Убыс убри зеиҿкаарақәагьы ыҟан. Нас аҩны ҳанааилак, молодец, уара уфырхаҵоуп, суқәгәыӷуамызт, аха уеибашьит. Уара иахьадагьы ахысбжьы умаҳацзар ҟаларын, иахьоуп автомат анукыз, аха умшәаӡеит, иҭабуп. Абас ацәажәарақәа мҩаԥигон. Абас реиҳәоз. Абас реиҳәон. Абас реиҳәон. Гәы шьҭихуан. Гәы шьҭихуан. Сышәзыӡырҩуеит, иара акомандирк иаҳасаб ала ихы мҩаԥигон, а? Командир, уи агәыԥ зегьы командир дҳаман ҳәара аҭахума, иаҳа имаҷыз, ҳгәыԥ иатәыз подразделение хәыҷык. Убригьы нас уара укомандируп, са скомандируп ҳәа официально ҳәа акәымкәан, иара абри агәыӷәӷәара, агәрагара ду ицымзи, ииҳәоз зегь ҟаҳҵон. Ишиҳәоз иҟаҳҵон. Избанзар, иара аӡбамҭа идикылоз ҳаиқәнархон, усшәа иаабон уи аамҭазыҳәан, ус иҟан. Шаҟа шықәса рыла дшәеиҵбыз иара? Оо, сара 24 шықәса сыцкыс деиҵбын. Сара 43 шықәса схыҵуан, иара 19 шықәса ихыҵуан. Аветеранцәа агәалашәарақәа иргәылархалоит. Уи аахыс акыр шықәса шцахьоугьы, иахьеиԥш рыбла ихгылоуп усҟантәи ахҭысқәа. Абас Лабра ҳара ҳпозициа ахьыҟаз, абас 800 метр араҟара ҳабжьан ҵаҟа, ҳалбааит, нас Дима, сара, Ҭенго абри дҳацын Харчлаа, Баӷыр ҳәа иаҳҳәон, рыцҳа, Бесик Чагиа дыԥсхьеит. Абас ҳалбааит, абра ҳнеит, ҵаҟа ҳалбаан, ҩыџьа ҳԥылеит ақырҭцәа. Иаҳԥылан, аԥсшәа ааибаҳҳәеит, шаҳбоз шестиорка баклажан ацвет абри аҩыза ара иааин, ашә аадыртын, ҩыџьа ҭыҵит. Ну, офицерцәоуп урҭ, иааин аԥсшәа ҳаиҳәан, ихьӡ ижәла иҳәеит, Хәырциӡе сыжәлоуп иҳәеит. Абарҭ абра ҳшеицәажәоз, алаз автобус абас иааин иаанкылеит. Абри обмен азыҳәан, уи аштаб аҟынтә иасны уже, нас, аицәажәара ыҟоуп, даргьы ара аԥсы дааҳган, ана аминақәа ахьыҵуанӡа уа дышьҭоуп, ҳара ҵаҟа ҳалбааит, уахь шәылбаа рҳәеит, ара аштаб аҟынтә иду. Абни Хәырциӡе ус ҳшеицәажәоз, алаз автобус аанкылан, абас, ну, шәызжьом, 10-ҩык раҟара ҭыҵит аформақәа зшәыз аан, ԥшьҩык аҳәса. Аха урҭ аснаиперцәа, наҟынтәи алатышкацәа ҳәа изышьҭоу абарҭ ракәын. Рыԥшьҩыкгьы анкьыл хшазшәа абас. Ишԥеилаҳәаз? Кожа, иааршәыз зегьы-зегь кожа, мартын абра сапожкақәа абас уны хыхь акурткақәа, абас авагончик гылоуп, уахь ҳиман дышнеиуаз, абарҭ анҭыҵ, қырҭшәала акы еиҳәеит, манҭ ҳа ҳахь иааиуан, игьежьит. Ну, иахьаҳбаз иҭахымхазар акәхап, ани Хәырциӡе ҳәа зызҿу. Нас ҳиман уахь авагон ахь ҳаҩналеит, нас ара аполитика цәыригеит, ҳа ҳаишьцәоуп, ҳмеибашьыроуп, анахь, арахь. Ну, Дима иара иҿаԥара иалагеит. Дима иҳәеит, адгьыл ҳзықәгылоу зтәыда ҳәа диазҵааит. Иааимырҳәакәа имуит абри. Уф, иара иԥсы иамаҿуп абри, исҳәозар, абра иҳәеит, ҳазықәгылоу аԥсуаа ишәтәуп, наҟ Қырҭтәыла иатәуп, аха ҳгосударство акоуп иҳәеит. Нас умашьына иҳәеит, узлааз абри сааурхәар ауеи егьиу иҳәан. Аибашьра еилгар подаркас иусҭоит ҳәа еиҳәеит, ус иҳәеит, аибашьра анеилго ари уақәтәан ахы кәалааԥш уцоит уара ҳәа. Ну, абас аҵеилаҵаны абас иеиҳәо. Абас ҳшеицәажәоз, нас иара иҳәеит, шәцаны аԥсы даажәга ҳәа, ицеит уахь, трактор, абри Т-16 изышьҭоу, ани дақәҵан аԥсы дааргеит, аԥсы дрыман иааит, уажәы аха са сзыцәшәо часто иҟалалон уҩыза, ҳаԥсцәа ирылахәмаруан, рлымҳақәа ҿырхуан, анахь, арахь, абри Дима ибар, абра хәыҷык иацәаақәаз здыруан, дара цәгьала ԥсык еицырхан. Ани атрактор аан схалан, сихәаԥшын, нас ишаҳҳәаҵәҟьаз абас иаан, ишакәым илахәмарны, егьин иаан, Дима, всё нормально, сҳәеит, акгьы хаас иҟаумҵан, схалаӡом, сгәы иазычҳаӡом, иҳәан, ухамлан, сҳәеит. Ермануп абни атрактор иақәтәаз абри, ҳарҭан, ҳара, Артенго, сара, Гика ҳхалан, хыхь ҳақәтәеит. Дима абри атракторист диватәан, абри ҭак еибырҳәоит, рыбжьқәагь дууп, абри диҿацәажәоит, аха изакәу исзеилымкааит, Дима ас ҟаҵаны исырбоит, егьиуеит, аха ҳхалт уахь, аминақәа ахьышьҭаз зынӡа ҳаннеи, аԥсы дылбааҳган, егьи арахь даарган, дақәаҳҵан, егьин, ҳа ҳтәы даҳгеит, изхысҳәаауа, ус сеиҳәоит, нас ари аԥсы даҳжит, егьит, ҳгьежьит. Абри амашьына убама, Зурик, иҳәан, еи, абри ԥызмжәозар, иҳәеит, сара убысҟан Дима сакәӡам, иагьԥызжәо дцаны докладгьы узыҟасҵоит ҳәа абас дыхәмарны, ну, абас еибаҳҳәеит. Абанҭ ақырҭцәа зықәтәаз? Изықәтәаз. Агьи амни аерман иеиҳәоз убри акәын, абри амашьына часто иабаҟало, иабагыло, абри зегьы-зегьы ирҳәеит амни аерманы. Аамҭагь ԥыҭк цеит, изласгәалашәо убри ауп, Ашора бааԥсын, Димараа, нас арҭ, абарҭ аҷкәынцәа, арҭ аҿар ракәын уи дызмыхәоз. Ҳара есымша, абааԥсы, шәаанкыл, шәаанкыл, шәмыццакын, шәмыццакын, шәмыццакын ҳҳәон. Часто ҵаҟа илбаалон, адиверсиақәа аарҵон, амашьынақәа иреихсуан. Дунеи амца акит, атәыла бгеит, баҳам абри. Иаарымоу зегьы абрахь ҳа ҳахь иаауеит. Аха са издырит, минуҭк ала Димараа аҷкәынцәа аӡам. Ари, значит, џьара ак ҟалеит ара. Абас сааҭбжак ашьҭахь ихалт аҷкәынцәа, аха урыс рчакәармак зык исҳәаз ҟасҵеит, товарищ капитан ҳәа абри даҳахәмарын абас. Уара, Дима, уанаџьалбеит, амуха иман дцеит иара данцоз, амуха ала абри ашьҭахьтәи лобовоиҵәҟьа иҭаиршәит рҳәеит, баҳама. Ари уажә иара нас ицыз аҷкәынцәагьы ас ианеибырҳәа, Амни амашьына? Амни амашьына, именно, амни амашьына, амни агәаӷ иман. Нас абри иҭатәадаз аинтерес шьҭаҳхит зегьы. Ԥыҭрак ашьҭахь аҳәса ҩыџьа аҟан убра иаанханы, иалаханы иаҟан. Абарҭ аҳәса ҳаԥшаан, ҳразҵааит абра иаҟааз ишԥаҟалеи ҳәа. Абри амашьына аҟан, лҳәеит, ҩыџьа аҳәса манҭа зӡбахә сҳәоз аснаипер ҳәа сызҿу убырҭ ҩыџьеи, нас амни амашьына зтәыз ԥшьҩык ҭатәан, аԥшьҩык убра иҭаблит. Аӡәы точно подполковникын, егьи абушлат ишәын, нас ахьҭаан. Убри Хәырциӡе ижәлан, ижәлагь здыруеит сара, егьи маиорын. Амҩаду дангылан данхысыз уи ииуль 2, абри абаржа аныӡхыҵуаз, абаржа аӡхыҵра мацара акәӡам, нас ара акоридор амҩа еиҩҵәаны аӷа дзымаауа аҟаҵара хыдҵас иҳаман. Ашамҭазы абра Џьгьардатәи амҩа, Кәтолтәи амҩа, амҩаду иахьыхагылоу абра ҳкылсит, амҩа ҳҽаваԥсан, атрасса ҳкит. Избанзар, абрахьынтәи аӷа дцар ҟалаӡомызт. Убри аамҭазыҳәан аҩадантәи, наҟ ашкол аганахьынтәи атанк аауан. Атанк аауан, уажәы зегьы убри азы агәаанагара ҳамоуп, апулемиот изықәгылоу апулемиотчик ҳаибар зегьы ҳархра далагоит ҳәа. Иаажәгеи уара агранатомиот, иҳәан, агранатомиот зкыз иааимихын, амҩа дыҩхаԥалан, деихсит. Ацԥхьқәа кыдды ицеит, аха атанк аанымгылаӡеит. Абна амни амаршрутка шааиуаз еиԥш, атанк ааины игылеит, тяжёлый танк. Аҷкәынцәагьы нас уеизгьы-уеизгьы атанк ҳаҿагыланы иабашьыртә еиԥш ус амч рымамызт. Убри аҟынтә знык анахь-арахь рҳәеит, аха уа аҷкәынцәа иааз абааԥсы, атәыла ҳрыбгоит рҳәан, нас атанк еихсны, гранатомиот заҵәык акәын иааз ҳаҷкәынцәа иркыз, Дима Папасқьыр агранатомиот аарымихын, сара сеихсуеит, иҳәеит. Уеихсырц азыҳәан иара ацҳа уқәгылар акәын амҩа, амҩа уангылан ухысыр акәын, уаҳа ԥсыхәа амаӡамызт, дхалан агранатомиотла знык деихсит. Знык деихсын, хәыҷык ихаран, иақәымшәеит. Ҽазнык ухыс ҳәа даҳкит. Аиеи, нас бзиоуп, иаажәг, иҳәан, аснариад лҭеиҵан, даҽазнык дҩахалан, ҽазнык деихсит. Ҽазнык деихсит, аха иаргьы дгылан дааԥшуеит, агаз аиҭоит, агаз аиҭоит, абжьы гоит, ур-ур ҳәа абжьы гоит, аха ус хысрагьы ҳәа уеизгьы-уеизгьы акагь ҟаиҵом иара, ақырҭцәа ртанкгьы. Ахԥатәи раз уеихс ҳәа даҳкит. Бзиоуп, иҳәан, ахԥатәи раз деихсын, убри иақәшәеит. Атанк гранатомиотла зынӡа гусеница, зынӡа ԥсырҭак аҟны уақәшәар иаанукылоит аҟароуп, мамзар уеизгьы-уеизгьы ауаҩы амҵ аницҳауа иаҩызоуп. Кранагозма ани атанк азыҳәан ианадыбжьала ҟәақҳәа деиханы ддәықәлеит иара атанкистгьы. Ари данылбаа, ҽазнык ухыс ҳәа даҳкит, ҽазнык. Иаҟалеи, уара, шәанаџьалбеит, сара зынӡа акосмонавт игәы сызҭоу џьысшьома ҳәа, ус иҳәеит рыцҳа. Лафны. Уигь ҳарччеит, нас, арахь хгарҭа ҳамаӡамкәа, атрасса ҳхагаханы ҳануп, иара алаф иҳәоит, нас ус иаан. Акагь ҳзаамҵаӡеит, ҳара дҳаҩҟьан абна ацҳа данеисуаз Аик ҳәа атанкист, Лабратәи аҷкәын, варала дасын иаарҳәны абӷа иқәижьит. Димеи сареи ҳанхалоз Лабра аҭабаҩ ҳанҭатәоз, ҳа ҳҿы СПГ Руслан ҳәа чеченец даан, ижәла сгәалашәом. Аган иҳазҭаз подаркас. Руслан ҳәа чеченец, доброволецын, аиеи. Противотанковая установка, ну, СПГ ҳәа, БМП-1 ствол, снаряд год, он переносная эта установка. Для горных местностей, где недоступна может прийти техника, ҳхалон, и ус иҳәон ахаангьы, вот, убри схасыршҭӡом, Ҭенго, шьыжьбзиа ҳәа ақырҭцәа асалам рзынаҳашьҭуам снарядк ҳәа. Ҳанхалалак хынтә ҳхысуан, баша хысра ҳәа акәӡамызт уигьы ҳашхысуазгьы. Абна ацентр аҟын ҳашгылаз Урал ҩыџьа акузов иақәтәан ҳәоуп ишыздыруа, сара иахьынӡасгәалашәо, ҩыџьа асалон иҭатәан. Убри ауралгьы иара агранатомиот уи иахьа аӡәгьы ҽакала игәы иаанамгааит, иахьа ауаа присваивают, аха ус иааӡам. Убри аурал иара деихсит гранатомиотла. Убри кумулятивный снариад акәын иҭаз ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар абри акапот ахьакуаҵәҟьо, примерно абри как раз абри абра ҳахьгылоу еиԥш абасшәа ишааиуаз иақәшәеит иара. Абри акиноқәа рҟны избахьеит, Рембо ифильм аҟны избахьеит, амашьына амца акны ажәҩан иалалан иаауа, абри абензин ақәҭәазшәа амашьына амца акит, акапот аатәеит, ажәҩан иалалан иаауа, убра ҳаԥхьа, вот, инеиаанӡа иаанкылан. Убригьы Дима рыцҳа иҭирҟьаз агранатомиот аснариад ауп. Убри хәыҷык иаҵшьны исҳәарц исҭаху, иахьа 30 шықәса ҵит, ԥсҭазаара аҟны хәыҷӡак, аӡәы иџьабаа, аӡәы ихахьы ианигоуп, убри абра аҷкәынцәа ирҳәо саҳахьеит, џьарак-ҩыџьарак, абри аурал ҳа ҳауп еихсыз ҳәа. Макьана еихсыз аҷкәын иара дыԥсхьеит рыцҳа, иара Дима рыцҳа дыԥсхьеит, аха Издыруа макьана жәларак ахыуаа рыҷкәынцәоуп. Абригь ираҳар сҭахуп, аӡәы иџьабаа аӡәы ианиго хәыҷык иԥшӡамзар ҟалап. Ҭенгиз Харчилаа Дима иаасҭа мызқәак деиҵбын. Аибашьраан Дима иааирԥшыз аҟәыӷара сара сыԥсҭазаара еиқәнархеит. Иара ибзоуралоуп иахьагьы сыԥсы злаҭоу, иҳәоит Ҭенгиз. Иҩызцәа реиԥш иаргьы илакәшьо иаҳзеиҭеиҳәоит Дима игәымшәара атәы. Аиаша шәасҳәап, ирацәаны издыруеит аҷкәынцәа иҳацеибашьуаз, ҳгәыԥ, Маугли агәыԥ иаҟаз, аха аиаша шәасҳәап, сара аӡәгьы игәы иалымсааит. Еиԥш згәымшәоз, згәыӷәӷәаз зегьы рганахьала еиԥш иаҟаз маҷуп. Асааҭ 5 рзы Заза Занҭариа иԥсаҭа бзиахааит, даан, ҳаргыланы, ҵас иҳадиҵеит анаступление, Гара ацҳа ануархәыо Тамшьи. Адесант ашьҭахь акәын ианааз. Заза ҳиргылеит, ҳхалеит, Лакәыт игруппа аҟан, Лакәыт иаамышьҭахь иҵегь аказакцәа Хәыдо игруппа ҳацын, ҳара ҿарҳәала иҳаман ҵас наҟтәи аган, атрассахь албаара, ацҳа агара. Заза иҳаиҭаз ҵас ацҳа агара анкылара иахьынӡаҭаху. Ҳа ҳаҵа ҟаҳҵеит, именно ацҳа аҵаҟа акәын иахьтәаз ацҳа зыхьчоз ақырҭцәа ргәыԥ. Командирс ирымаз даҟан, 50 шықәса ихыҵуан, званиас полковникын, Геловани инижәлаз. 2 метра даҟан, 40-ҩык рҟынӡа аҟан аибашьцәа, ақырҭцәа рганахьала итҟәаны иаҳгаз ҟалеит, иҭахаз ҟалеит, дара рганахь, ҳа ҳгруппа аганахьала, ҳгәыԥ Маугли иҳацыз аказакцәагьы налакны аӡәгьы акьыс имоуӡеит. Зегь раԥхьа иҵалаз ацҳа аҵаҟа ақырҭцәагьы ирзеилымкааӡеит, Дима иакәын. Димеи Заур Сақаниеи Алхас Иордани, вот ҳаицын зегьы, аха зегь раԥхьа сылаԥш иҵашәоз, избанзар, иҳабжьан 50 метра, ҩ-ганк рҟынтә иакәын ҳшылбаауаз ҳа. Амҩа иавакны, избанзар, амҩа уахысыр ауӡомызт, зехьынџьара ирыԥхны амина аҵан. Убра избеит са Дима игәымшәара, ихымҩаԥгашьа. Убра афицергьы дыркит дытҟәаны, аибашьцәа, ақырҭуа еибашьцәа ԥыҭҩык ацҳа аҵаҟа иҵалеит. Димеи Алхас Иордани аԥхьа илбааны аграната ҵарыжьит, аграната ԥжәаанӡа дара рхаҭақәа хәыҵалан, даргьы ахәрақәа роуит, уа ихәыҵалақәазгьы кны арахь ибнарымҵакәан, ирымшьыкәан арахь ицәырыргеит. Шаҟаҩы рытҟәада? Афицери, нас даҽа ҩыџьа аҷкәынцәеи. Арахь ианааргагьы, ауаҩрагьы акраҵанамкуеи, рабџьарқәа аарымырхын, абас ижәҩа инапы ықәкны, уаала арахь ҳәа иман дааит. Аӡә кьац ҳәа абри ҳилакьысыр ҟалаӡомызт, уи ҳхгьы иаҭәаҳшьаӡомызт, аха иара усгьы абџьар змыхәыз уи нас уилакьысыр иагьԥхашьароуп. Абри, нас, аӡә ажәак шәиламкьысын ҳәа ҳаҳәаны. Изҳәоз? Дима. Ихымҩаԥгашьа акы, ҩба, абри итҟәаны иаҳгоз ақырҭцәа аӡәгьы ҳилакьысыргьы имуӡеит иара убысҟан убри аҽны. Реально аӡәгьы, избанзар, 20 шықәса зхыҵуаз аҷкәынцәа ақырҭцәа ракәын итҟәаны иаҳгаз, рыбџьаргьы абас ррожокқәа аҵыхны иаҳдырбон, ҳа ҳамхысӡеит, патронк, патронк акәын иагыз ҳәа ирҳәоз. Ас дааҳахәаԥшын, Дима, арҭ ҿароуп, ҳа иҳақәлацәоуп, ҳармылакьысып ҳәа аӡәгьы, аказакцәагьы иалагеит азныказ ԥыҭҩык ршьырц, ираҳамҭаӡеит. Абасала, ақырҭуа гвардееццәа анырытҟәалак, Дима урҭ дрылакьысуамызт. Иара уи аҩыза ихы иаҭәеишьомызт. Ахаҵа изы хьымӡӷуп ҳәа иԥхьаӡон зымч мхо атҟәа иҭархара, ма иларҟәра. Апленникцәа кыргьы дара рацәажәашьа ҽакала, ҳара ҽакала ҳрацәажәон. Иара ииҳәаз акы заҵәык ауп, дааҳахәаԥшын. Сара, иҳәеит, аплен силакьысыр, сыхьӡгьы сыжәлагьы уаҵәы-уаҵәы ашьҭахь исашәымҳәан ҳәан, абригьы ҳаиҳәахьан. Зықәра хатәраз аибашьцәа ажәыларақәа раан еиҳа агәаҽанызаареи ачҳареи аадырԥшуан. Згәы цҳафыруаз аҿар даҽакала рхы мҩаԥыргон. Дима ахшаҭара зынӡа иламызт. Арԥыс еснагь джәылон ԥхьаҟа. Хырӷәӷәарҭа ааны, аибашьра иҿахысра ӷәӷәа шцоз дықәгылан, гранатомиотла дхысит, аҭакгьы иоуит. Аха дыԥан аҭабиа данҭаԥала, уара хәыҷык ухы ухьчароу егьи ҳәа нас инеиҿасырхьит. Знык сиит, знык сыԥсуеит, иҳәеит, ауаҩы знык ауп данԥсуа. Дахьаамыз бо иаҟаӡамызт. Дахьаамыз жәыларак ихагимырхаӡеит уи ахаҵа. Ус даан иара, иахьа абра жәыларак аҟны саанда, уажә скараха соуп, сымч аам, снаам ҳәа ус дтәаӡомызт. Например, сара хаҭала шәсазҵаауазар, Ҭумышь ажәылара анааз, ҳаҷкәынцәа аныршьыз, ианырхәыз, адырҩаҽны, адырҩахаҽны даҽа жәыларак ҟарҵеит. Сара актәи аҟны саан, аха аҩбатәи аҟны исылымшеит ҳәа салахәӡамызт, аха иара акгьы ихагьежьӡомызт, илымшозаргьы мчыла дцон. Абаҩ ҷыда илан, иара шәагаала уамак дауӡамызт, аха дҟьаҟьаӡа даҟан, дыӷәӷәан, есымша аԥхьа дгылазар иҭахын. Уара хәыҷык ухы ааушаҭаргьы, егьыргьы уҽахьуҵәахлакгьы уԥсырц уаҟазар уаԥшаауеит, иҳәон. Иара иџьоушьаша, ҳара ҳгәыԥ аҿы иара иқәлацәа ԥшьҩык-хәҩык, школк еицалгаз, қәрак зықәраз, дара иҩызцәа, уара, абра жәыларак ҳамазар, арҭ дара 18 шықәса, 19 шықәса иҭагылаз ракәын, уа Бесик ҳәа рыцҳа Чагиа, уа Игор сикәырбануп, уи нас Ӷьара ҳәа дыҟоуп, Сасрыҟәа Гармелиа ҳәа, нас идунеи иԥсаххьеит аибашьра ашьҭахь ишьапы, еибашьраан шьапыгьы ацәыӡ иоухьан. Абарҭ дара абри Аԥсны азы даҽакала анцәа ишазшәа ргьамагьы, рпатриотизмгьы даҽакала иҳаракны, даҽа гәымшәаракгьы, даҽа знеирак аадырԥшуан аибашьра адәаҿы. Абри иахьа, нас, Ҭоумышьоума, ҳахьаазаалакгьы иарбан еибашьра ҳахьеицызгьы, абри атрофеи рымҳәо, трофеи, аибашьҩы ибџьар, имхра, абра абџьар анааҳгалак, уара уа агранатақәа ҳара иҳамбацыз хкқәа аҟан, даҽакы, даҽакы, убри аус шауа иара игәеиҭар акәын, аха игәеиҭар акәын, ус иҭахӡамызт, ара нас ауаҩы дахьыҟам иԥжәаны иҟанаҵо ҳәа, мап, дара аӷацәа аԥшыхәрахь дцаны, убра ҳаргьы аӡәык-ҩыџьак уи даҳзоужьӡомызт. Абра ақырҭцәа ахьтәаз даараӡа ҳарзааигәаны, амина ԥжәагома, аус аируан. Нас игәы рҭынчны ҳгьежьуан, нас, иубеи, Дима, уара, сара иҵегь ҟанаҵоз џьысшьон, ари амч маҷуп ҳәан, абас. Абри Тамшь ргеит дара, абарҭ Тамшь аныргаз, Каамеҭ дааԥсаха дааит. Цәгьалаҵәҟьа дааԥсаны дааит. Са сындәылҵны аулицахь сцан сааит, ду санааи акрыфара даҿын. Ааи, Тамшь еиҭа уан дыԥсаат, еиҭа Тамшь дара ақырҭцәа иргеит ҳәа рҳәеит сҳәан, ус сҳәеит. Ашьҭахь дтәан. Аха абри акрыфара даҿын, аха Асҭанда абри исцахьахаз ббар, абри амҳаҵә икызгьы абас иршәит. Ддәылҵит. Абри абас дгьежьит, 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 ана днеины абырдуан даҿатәеит. Ихы кны абырдуан даҿатәеит. Убри сымҳәакәа сыԥсында сгәахәуа аҟынӡа снеит. Иахьа адунеи аҿы даҽакала аибашьрақәа мҩаԥысуеит, даҽа лшарақәак ыҟоуп. Усҟан махәҿала аӷа ианеиҿагылозгьы ҟалон. Аӷа имырхуаз абџьар акәын изықәгәыӷуаз мрагыларатәи аибашьцәа, еиҳараӡак раԥхьатәи амзақәа рзы. Шәышықәса, шәышықәса ҳцаргьы бымдыруеи, аиқәыԥхьаӡара салагар, аӡә дысхашҭыр, ҽакала сеилыркаар ауеит, Дима рыцҳа еиԥш иаҟаз, Заур Сақаниа еиԥш иаҟаз, Мераб, Оҭар Касланӡиа еиԥш иаҟаз, Бесик Касланӡиа еиԥш иаҟаз урҭ рҩызцәа аҷкәынцәа саҭамыз, аӡә дысхашҭыр ушьҭан, Каамеҭ аҷкәынцәа, аибашьра ҳаналагоз, 56 иуаак ҳаҟан, 27 иуаак аибашьраан иҳацәҭахеит. Шәара шәгәыԥ? Ҳара ҳгәыԥ мацара. Амацәаз иҭакыз ҳтәыла мрагыларатәи ахәҭа ауааԥсыра рҭагылазаашьа даара ихьанҭан. Аибашьцәа абысҭа хьшәашәа мацара ыфан ажәылара ианцоз ыҟан. Иҟалон аҭагылазаашьақәа, рыфатә анынҵәалак, амхыҭраҟны аџьықәреи алапҟьақәа ҿыхны ишаӡыз ианырфозгьы. Бымшәан, сан, знык аиааира ҳазгар, акымзарак бықәсырхом, иббалап шаҟа ибзианы ҳҟало, ҳамацара ҳакәӡам, Аԥсны зегьы маншәалахоит, абас игәжәажәоз иан лгәы иҟажон арԥыс. Бааԥс лызрыцҳаишьон. Абри аибашьраҿы агәаҟрақәа нас, зны асапын ҳмоуит, зны ашыла ҳмоуит, закәан, мама, абри зегьы быгу збоит абыржәы, аха зегь шыҟало ббап, иҟасҵо ббап, абас сгәы шьҭихуан. Бааԥсыла сгәы шьҭихуан. Лабратәи ажәылара аҽазыҟаҵара цон март азы. Аҩбатәи ажәылара март 7-8 рзы ҳҽеизганы Лабра ҳгылан, аамҭак азыҳәан ԥыҭҩык аҷкәынцәа наҳалҵны ицеит, Димагьы дрылан. Ԥыҭрак ашьҭахь ианааи, сиазҵааит, уара, шәымҵаа-шәымԥшаа, ҳныжьны шәышԥацеи ҳәа. Сани саҳәшьеи март 8 рыдысныҳәалар сҭахын, аҩнынӡа сцан сааит, уаҵәы иҟало сеидру, иҳәеит. Уи иара цәаҩалагь дыцқьашәқьаӡа иҽеилеиҳәон, есымша деиҿкаан. Зны иҽеилаҳәан дааит, зегь иреиӷьыз имаҭәа ԥшӡақәа ишәҵаны, итуфли, абас иԥаны иҟаз атуфлиқәа ишьын. Уара, Дима, абарҭ рыцҳаумшьаӡо, сҳәеит, абас уҽеилаҳәан ушԥааи, сҳәан. Уаҳа иабасшәысҵо ҳәа, абас аҭак ҟаиҵеит. Аибашьраҿы зеиԥш ҟамло егьыҟам. Аибашьҩы зегьы дырзыхиазароуп. Насгьы арыцҳара иақәшәаран иҟоу ауаҩы, уи атәы ицәа иалашәоит ҳәа рҳәоит. Дима имӷаз амаҟа ианҵаны иман ихьӡи ижәлеи. Иара убас ихазы иааныжьны иман хык, аӷа инапаҟны дҟалар, иԥсы шҭоу иҽиимҭарц азы. Мама, бымшәан, акагь сыхьӡом, схы рҿасыжьӡом ҳәа абас сеиҳәон, аха ашьҭахь нас уи иара акы шихьуаз аҟара агәра игозар акәхарын, ихьӡи ижәлеи ҩны, имаҟаҿы ианҵаны, Папасқьыр Дима ҳәа нҵаны иман иара. Убыс ҟаҵаны иман. Зыҷкәын ахы даҿагылаз ан лгәы ҭынч аҩны дартәомызт. Ҳазшаз ида гәыӷырҭа змамыз ан дыгәжәажәон, ҩныҵҟала дылуан. Абарҭ дара еибашьра ианцалак, ҳара ҳцон абри аулицаҿы, убра ҳангылон, анацәа зегь. Уи уара ухәыҷы дышьны дааргеит, егьи ихәыҷы, абарҭ еибашьуаз зегьы ҳхәыҷқәа кны еиԥш, ҳхәыҷқәа реиԥш ҳарзыҟан. Рхәы анызӡуаз изӡуан, рхәы анызымӡуаз аулицаҿ сҭаны убра стәон. Убра ҳаштәаз зны Лабра атәыла бгеит рҳәеит, индырҵәеит, Лабра акәӡам, анцәа, ну, архәы. Атәыла рбгеит, индырҵәеит рҳәеит, абра абри Рыжик ҳәа ҳгәыла ҷкәынгьы дышьны дааргеит, уи амца кны сгылоуп. Сышгылаз дааит иара. Ауаа рҿы уахьырбогьы хәыҷык уԥхашьоит, аха акагьы аԥхашьарагь саҟәыҵны сыҩны сигәылан снапы икәсыршеит. Снапы икәыршаны игәыдкылара салагеит. Мама, бымшәан, сара акагь сыхьӡом. Бысцәымшәан ҳәа сеиҳәеит. Бысцәымшәалан, абас бымшәалан, бааны амҩаду аҿы бымгылалан, аҩныҟа бцала сбыҳәоит ҳәа сеиҳәеит. Сентиабр, 1993 шықәса. Аибашьра аҵыхәтәантәи амза. Мрагыларатәи аибашьцәа адҵа рыман Цагьара ақыҭа аӷа иҟынтә иҭадырцәырц. Ауха аҵх такәы инаскьахьан Дима дкараха аҩныҟа данааз. Данышьҭалоз иан ашамҭаз сырҿых ҳәа длыҳәеит. Ахысбыжьқәа анбаҳалак ашьҭахь хымԥада саабмырԥшыкәа бымун, сан, иҳәеит. Ацәылашамҭазы ан ахысбыжьқәа лаҳаит. Даара игәаӷьуацәан лыҷкәын дырҿыхан аибашьра ахьеилашуаз идәықәҵара. Аха ан илгәаӷьит. Дааԥсаӡаны дааит иара. Дааԥсаӡаны дааит, данааи убыс сеиҳәеит, мама, иҳәеит, асааҭ 3-4 еиԥш ахысыбжьқәа баҳауеит, иҳәеит. Сара хәыҷык сыԥсысшьоит, иҳәеит, саабмырԥшыр бымун ҳәа сеиҳәеит. Ибзиоуп, сҳәеит, ибзиоуп, сҳәеит, аха Асҭанда ауаҩы ахысыбжьқәа геит, аибашьра ицоит, унапала ухәыҷы дыргылан, аибашьра ишьҭра цәгьоуп. Снеит абратәи ауаҭах, иара иуаҭахоуп. Дысмышьҭыр, дшаанымгылоз здыруан, даанугылонгьы дыҟаӡамызт. Нас снеин ашә сасит, аха акаамеҭ дааԥсан. Ахысыбжьқәа саҳаит, уара, Дима, сҳәеит. Нас иҳәеит, бзиоуп, мама, бзиоуп, иҳәан иҽеилеиҳәеит, аха Ари абжьааԥны абри аибашьра ианалага са стәы иакәӡами, абри сҳәартә дазыласны дҟалеит. Абри дхьанҭаны убри аҟара иҽеилеиҳәеит. Ара Иашка ҳәа ҳгәыла дыҟоуп дшааиуаз, дааит, еицны ицон. Ишнеиуаз амнаҵәҟьа дшьацәхныслазаап иӷәӷәаны, данынҭыҵуаз агәашә. Даншьацәхнысла, усгьы иҳәеит, иҳәеит Иашка, ҳаи, уара, ҳгәы ԥҵәеит, ҳанбеилго, ҳәа иҳәеит, иҳәеит, днықәлан дцеит. Усҟан абри аҭыԥ аҿы аибашьра еилашуан. Аӷа дхысуан бџьар хкыс имаз зегь рыла. Аха хацәнамырха ижәылаз ҳаибашьцәа ирылшеит ақырҭцәа ааха ду рыҭара. Азныказгьы цагьара рнапахьы иааргеит, аха анаҩс рымч нхеит, ирызнымкылеит. Абрахьынтәи иаар акәын, аиаша азыҳәан, ҳауаажәлар, Кама лгруппа иҵегь аҷкәынцәа, аха урҭ минное поле иақәшәан, изымааӡеит. Ацхыраара. Ну, ҳәарада, арахьынтәи ашьхара аганахьала дара агеноцентр аҟны ицәырҵыр акәын, ҳара амшын аҟынтәи. Амшын аҟынтәи абри Сурам Басариа рыцҳа Цагьара амшын аҟны ҳалбаан, Цагьара анаступление анаала, ажәылара анаала, Сурам дыршьит зегь раԥхьа, убри заҵәык дыршьит, уаҳа кьыс ааӡамкәа абра Цагьара зегь ганы, дара ажәлар хцаны, даже апленникцәагь кны, егьин абас иманшәалаӡан иалҵит иара абри аҭагылазаашьа, аха нас иаҳзымыхьчеит. Иахьа уахәаԥшуазар, конечно, иуриашақәоу рацәоуп, ҳәарада. Ҩыџьа ракәӡамызт ԥшыхәцәас иртәатәыз, иртәатәын, еиҵыхны ажәлар ртәатәын, сара, например, шәсазҵаауазар, даже ақырҭқәа шааиз шьурҭгьы сымбаӡеит, ус уҳәар ауеит, ну, абри асы ухы ианақәҳауа иаҩызоуп, абас, аиеи, ҳакәшеит, ҳгәыԥ ахьтәаз, аҷкәынцәа ахьтәаз, ҳа ҳгәыԥ еиԥш Ӷәада аан аҷкәынцәа рацәаны иаан, Дельфина, абарҭ ахьтәаз 100 метрак инаскьаны аҷкәынцәа ртәазгьы 10-10, 15-15, 20-20-ҩык, ну, ари аҩыза аҭагылазаашьагь ҟамлар ҳәа сгәыӷуан сара. Абра, абри аҽны, агранатомиот аснариадқәа ҳәа нырҳәоит, нас, агранатомиот излахысуа, убра иара иамоуп лӡы ԥызжәои, ауаа ашьаҟа зшьуа ҳәа. Ҳара уи аҭыԥ аҿы исымаз ауаа ашьаҟа зшьуаз рснариадқәа ракәын. Нас акы аҩны иагәыдысҵеит, акгьы, танк акы саихсит, аха уи сзаанымкылаӡеит, аха дҳаихсыртә еиԥш аҭагылазаашьа ҟамлаӡеит, аҩбатәигьы атанк иагәыдысҵеит, сыснариадқәа нҵәеит. Абри ззеиҭасҳәо, уи са схы акәӡам, Дима Валерик иԥа иара иццакра иара, абри амна схыснаҵы иара иааиртит аснариадқәа ахьышьҭаз аҭыԥ, иҿиҭуан, абри Цагьара зегьы ибжьы раҳауан, Алхас, аснариадқәа ҳбеит, арахь уааи ҳәан, изхысҳәаауа. Аснариадқәа аниба, иара агранатомиот излахысуазгьы иара иааисыркит, 12, 15, 20, игәы адгьыл дықәгылан акәӡамызт, уи ихагыла дук ахь дхаланы, абраҵәҟьа абри иҭатәаз апулемиотчик иқәгар акәын хықәкыс иҳамаз. Убра 12 снариад дәықәиҵеит, 12 снариад. Агранатомиотгьы убас иҟоуп, знык-ҩынтә уанхыслак уаркарахоит, уеилышшаны уҟанаҵоит, ухы-ухаҵа аргьежьуеит, аха иара ааԥсара ҟамҵаӡакәа абысҟак, нас Зурик ҳәа санзаа, убри имидан, уигьы убысҟак аҟара идәықәиҵеит. Седроба иҳамаз зегьы-зегьы абрахь акәын иахьдәықәаҳҵоз. Абри ҳахьгылоу абра анышәынҭрақәа ыҟоуп, апулемиотчик тәан ақырҭуа, ҳара абра ахаҿын ҳааит, амшын аганахьала. Уброуп иара Дима ихаҿсахьа сара хаҭала, игәымшәарагьы, ихаҵарагьы. Дима иҳәеит, ҳара, иҳәеит, ушьҭа ԥхьаҵра, нас арахь агәыԥқәа ҳарзыԥшын, ихалартә аӡәгьы нхамла, асааҭ 6 рзын амҩа еихаҳҵәахьан, ақыҭа ҳалалахьан, 8 рзын абри ҳахьгылоу абыржәы аҭыԥ аҿы ҳааихьан, 4 асааҭ абра ҳаҩныҵҟа ҳаилахеит. Дима иҳәеит, Алхас иҳәеит, ҳабџьар ҳамоуп, ара нас иаҳзықәымцац, аха ҳара шьҭахь ԥхьаҵра ҳамаӡам, ҳахьцо амҩа еихҵәаны, иԥсуа ҳаԥсуеит, иҳәеит, иҭахо ҭахоит, аха ҳашьҭахь ҳрыцқьоит, ҳаԥхьагьы амҩа раҳҭоит ҳәан, абриза адҵа ҳаицәажәан, Зурик санзаа убри аҽныгьы дҭахоит ҳгәыԥ аҟынтәи, абарҭ аҷкәынцәа зегьы еиҿакны, абри ахьаҵра акәымкәан, ԥхьаҟа ҳәан ҳшыԥшыз, абри халоит, командир Нода Чагәаа иԥсы сакәыхшоуп, аҷкәынцәа Гиви Иван-иԥа Ҵнариа, Анеис Оҭа, Џьынџьал, Кәтола аҷкәынцәа ихалан, уара, иҳәеит, шәара ақыҭа ганы шәанаауаз, ашьҭахь ахьчацәа шәмыртәаӡеит, ишәыкәшахьеит, ара хаҵра ҟаҵатәуп, мамзар иҭахо ауааԥсыра ҳауп зегьы рҳәан, убра агәра ҳгеит, ҳанаадәылҵ, ақырҭцәа ҳакәшахьан, аҩны ахи аҩны аҵыхәеи рыбжьара ҳаиҿахысуа аҟынӡа ҳаныҟала, нас амшын аганахьала аӷба ааин, абри ҳара ҳахьтәаз ҳаквадрат абра алахысра иалагеит. Иара аԥхьа дгылан, иара абри именно абри хаҭала иаҳзықәымцаз ақырҭцәа ҳарҿаланы, ибылны, иҷыҷны абас ҳархылҵны ҳцарц, аха уҩыза амчгьы ҳара иҳамамызт, ртехника арахь ала иҳажәлеит, иаакәыршан ақырҭуа ибџьар зегьы аус аируит. Дааит ақырҭуа рҳәеит, нас атанк аҩны иавагылан, иаавҵны ихысит, еилаҩынтрахеит. Аҩны ашьҭахь ҳдәылҵит, аандақәа рацәаны иҟан, абас иҭшәарран ҳзеивымсуа. Урҭ нхацәамзи, заанаҵгьы амҿы амца зегь рыдыргылахьан, амҿы рацәаны еиқәын абра. Абра даадгылан, ивтомат нықәкны иҳәеит, уара, абарҭ ааит ҳәа шәшәаны шәабацо, шәхьамҵын, шәхьамҵын ҳәа дшыҳәҳәоз, абра, уара иҟоумбаӡо, абарҭ уара инукылома, атанк уара инукылома? Уаала арахь ҳәа иасҳәеит. Мҩахәасҭак сыԥшаан сдәықәлеит. Зурик Бзаркал, Дима, арахь уааи, Дима, арахь уааи ҳәа дыҳәҳәон. Имаҳаӡеит, имырҳаӡеит. Нас ҳкомандир Заур Сақаниа дахьаҟаз ахь убрахь ихы рымеидеит. Убрахь дцеит, ҳара ҳаиԥхьытта ҳалбааит. Дааин, иҳаиҳәеит, абас ақырҭқәа шаауаз, как раз даргьы ааит, иаргьы ишьҭахьҟа ииҩуа иаауан. Ииҩуа иаауан, ақырҭцәа рышьҭалан иаауан, ус ргәы иаанагеит азнык азыҳәан, ицозгьы қырҭцәаз џьыршьеит. Аҩны дааҩналан, абас ақырҭқәа ааит иҳәан, даагьежьын, абни иааиуаз аҟәҟәаҳәа игәыдҵан дышьны дкаижьит. Убри амомент азы Зыка Бзаркал иара иацын. Нас Оҭар отход ҟаҵатәуп иҳәан, приказ отход ҳәа ус адҵа ҳаиҭеит. Адҵа анҳаиҭа, нас ажәлар, конечно, еицыз аҷкәынцәа ԥыҭҩык анахь игеит, ԥыҭҩык арахь игеит. Ҳаибашьцәа аӷацәа рыкәшошәа анырба, иахьынӡарылшоз рҽыԥхьакуа ахьаҵра иалагеит. Ақырҭцәа иҭдырҟьоз ахымцеи икарыжьуаз артҟәацгақәеи адгьыл дырҵысуан. Аӷа идәықәиҵаз аснариадқәа руак, еимгеимцарак иалагӡаны, хҩык аԥсуа ҵеицәа ҭанархеит. Урҭ дреиуан Дима Папасқьыргьы. Аҵыхәтәаны убыс иҟалеит, ҳара ҳкомандир Заур Сақаниа, иара, сара, Зурик Санӡа амхаҭраҟын ҳаиқәшәеит, ҳаԥхьагьы асетка аан, асетка аанда. Абри асетка аанда уахыԥан, абри ваан, абри ванеҩс, убыс унҭаланы, нас абас 100 метрак раара унеиуан, нас ҳаҷкәынцәа, ҳаԥхьа ицахьаз аҷкәынцәа зегьы убра иҭатәан. Раԥхьа сара сҩагылан, нас шәаала ҳдәықәлеит сҳәан, сара сҩахыԥеит, даргьы ӡәаӡәала иҩахыԥан инсышьҭалеит. Анышәынҭрақәа рҿы Цхинҵҟар аганахьала анышәынҭра иҭатәаны ҩыџьа апулемиотчикцәеи аснаипер аӡышьҭра иҭахысуан. Аӡы ирыртә ируӡомызт, избанзар, аҷкәынцәа ируазгьы ирхәқәаз аҟан убри аҽны. Убра именно Цагера абои ашьҭахь, наҟ ҳаналҵуаз Цагера. Убысҟантәи алҵра амомент азы, хыхьынтәи Цагера ақәацәра аҟынтәи абри амхыҭра ҳалсны ҳахьцоз аснариадқәа ҳалабжьон. Просто добивали, коротко говоря. Аснариадқәа аауан, абрагьы анышәынҭра аҟны иҭатәан, дара ақырҭцәа рахьынтәи пулемиотла ихысуан, аснариадқәа рыла ихысуан, ԥыҭк ҳнаскьахьан, аснариад ҳалаԥыржәеит. Абра ихараӡам, где-то метров 150 раҟарагь бжьазар ҟалап, наверное, абра иахькаҳаз аснариад. Абри аснариад игранатомиотӡам, еиҳаз снариадуп, скорее всего, атанк иатәуп ҳәа сгәы иаанагоит сара, амшын аҟынтә иаарышьҭзаргьы ауеит. Убри аснариад иҳалаԥжәаз ауп ҳаҷкәынцәа зегьы-зегь зшьыз. Даже абри ҳкомандир иқәшәеит, аснариад иаахан, абри иара иаахаз аснариад даҵҟьеит, абри дахьаҵҟьаз Ижьқәа абас иҳақәтәат, абас абри аҩыза аҭагылазаашьа аҟан. Убра иара Дима рыцҳа иҭахара убыс иҟалеит, Зурикгьы, Димагьы, Заургьы, Раулик Сангәлиа дахәеит, уи деиқәхеит, саргьы абас ԥыҭк скыднаҟьеит. Игорь Папасқьыри Димеи ихәыҷы аахыс еицын. Аишьцәа иагьеиқәлацәан, иагьеиҩызцәан, гәыԥк еицалан. Ашәарыцагатә шәақьқәа кны ампыҵахалаҩ иҿагылаз, агәыԥ Маугли еиднакылоз рахьтә Игорь иоуп зегь раԥхьаӡа автомат зауз. Аӷа диабашьны имихит. Игори Димеи еицын ажәыларақәа зегь рыҿгьы. Дима дҭазырхаз аснариад Игорьгьы ааха инаҭеит. Иааигәацәаны икаҳаит аснариад, сышьҭыхны абрахь аболотараҭарак сҭанажьит, осколкақәак саахеит, егьит анахь-арахь, аха аҷкәынцәа сыцхраан, салҵыртә еиԥш аҭагылазаашьа ҟалеит. Ажьы абас икәыкәны, акәац ижәҩахыр иқәтата, абас аԥаҩ аҟан дыԥан, сывара аҟан дантәа, џьашьаны сихәаԥшуан, кыр ухьуама ҳәа сиазҵаан, исыздырӡом иҳәеит. Аснариад рыбжьаҳаит, аԥхьа иааиуаз, ашьҭахь иааиуаз, ԥхьа иааиуаз абарҭ, Димара, Дима Заур Сақаниа иацҟьаз рцәамажьым акәын Игорь ижәҩахыр иқәтатаз. Димеи иҩызцәа ҩыџьеи рхаҿсахьақәа еилургартә иҟамызт. Арҭҟәацга аԥҽыхақәа убас ӷәӷәала ирҟәаҟәеит. Аибашьра адәаҟынтәи иаразнакгьы аԥсцәа рзалымгеит. Ахымш раан ауп уи анрылшаз. Заургьы Димагьы еимаақәеи имаҭәақәеи рылоуп излаҳдырыз, иҟәыбаны иаҟан. Цәгьан аԥшырҭа, абри аҟәара ҭбаа ҭыцәӡа иаҟан, ақырҭқәа рнапсыргәыҵа еиԥш абас абри аҟәара зегьы убо иҟан, пулемиотла ихысуан, аӡәаӡәала, ҩыџьа-ҩыџьала ишакәхалак арахь ҳаиасит, ихәыз аҷкәынцәа алгатәыз ҟалеит, иҭахаз ҳзаамгаӡеит, аҵх агәанынӡа ҳаиҿыхо, атранспорт аҟамызт, иԥсыз дузгомызт, ихәыз дузгомызт, амра кацеуан, ашора акаамеҭ ыҟан, сентиабр мза 10-мшҟа, 15-мшҟа ҵуан, ақәа амуижьҭеи, аԥхьа иԥсуагьы аԥхьа дыржуеит рҳәоит, нас убра ҳаицхырааны анышә напы арҽеира ҳаҿын, ԥсаҩны дыкҿан. Асааҭ 4-ича шыҟаз, 3-ича иаб дааит, шәыццакы хәыҷык сшәыҳәоит, иҳәеит, ахьымӡӷ аагоит, аԥсы нас уаҳа изычҳауамызт, уаҳа иалаӡомызт, ԥсыбаҩ ԥхасҭахеит, дҟәаҟәан, уамакала дҟәаҟәан. Аиааира иазгәышьуаз Дима Папасқьыр уи абара илахьынҵамхеит. Ҩымчыбжьа заҵәык роуп игхаз. Иара дҭахеит сентиабр 16, 1993 шықәса рзы. Абри аибашьра ҳшеилго здыруазар, аҽынгьы сыԥсаап. Хьаас исымаӡам, мышктәи аиааира збаат, уаҳа хьаа сымаӡам иҳәон. Как раз иара 15 мш аҽны аибашьра еилгеит. Сымш ииҳәоз акызаҵәык убри акәын, Шьыри Ҭали абри ҳафлаг ԥырԥыруа Ингәыр иахагылан избар, адырҩаҽны сыршьыр, џьанаҭ шьапыла сцон иҳәон. Игәы былуан Аԥсны азыҳәан, аԥсуаа ҳмилаҭ, ҳаԥсынра азыҳәан. Аибашьраангьы, абои аангьы, аибашьра ашьҭахь, абои ашьҭахьгьы аҩныҟа ҳаныхынҳәлакгьы, абри ииҳәозгьы, иицәажәозгьы акы акәын, ҵакыс иамаз абри аибашьра еилганы, ҳмилаҭ, ҳаԥсуаа, ҳажәлар ибзианы ҳшыҟало, убри аӡбахә акәын гәырҩас имазгьы иара ахаан. Дима иԥсыбаҩ анышә ианамарда ашьҭахь, инеиԥынкыланы мыш 40, есыҽны иҳаҭгәынахь ашәҭқәа лыман даауан ԥҳәызба қәыԥшк. Издыруада, арԥызбеи аԥҳәызбеи цәанырра ссирк рыбжьазҭгьы? Дима аӷа ихымҭа дацәцазҭгьы, аԥсыуа ҭаацәарак аԥиҵарын. Ихаҭа иеиԥш ламыс змаз, згәы ӷәӷәаз аҵеицәа иааӡарын. Аб Валери Папасқьыр Дима ишьҭахь хара дзымнеит, агәырҩа изхымгеит. Аиҳабацәа рыпату еиқәҵашьа ҷыдоуп. Лԥа хазына данҭаха, Ана ҳаҭгәын есыҽны даҭаауан. Алаӷырӡ дшахәаҽуазгьы, лыбжьы иҵыхны аҵәыуара дацәыԥхашьон. Избан акәзар, ааигәа аверталиот зҭаацәа ҭаблыз нхон. Егьирахьы, зԥа иԥсыбаҩ змоуз ани иаби гәжәажәон. Сара сыҷкәын иҳаҭгәын сымоуп. Егьырҭ рҭагылазаашьа еиҳагьы еицәан, сыбжьы еиҵыхны амыткәма зласҳәарыз ҳәа дцәажәоит ан. 20 шықәса зхыҵуаз аԥсадгьыл ахьчаҩ Дмитри Папасқьыр ианашьоуп Леон иорден. Ҳагруппа аҟны иалахәыз аҷкәынцәа рацәаны иршьит. Иршьызгьы сҳәашьа акалашәа иалҵуеит, уажәы исҳәар, ауаа ҽакала ргәы иаанагар ҳәа сшәоит, мамзар, иршьызгьы иреиӷьқәаз алхны иаҳцәыршьит, иреиӷьқәаз. Абри ауаҩы, абри аиааира ашьа цқьа аҭахызшәа, абас иааз аҷкәынцәа ҳцәыршьит. Аиаша шәасҳәап, сара, ҳара ҳагәыԥ аҟын акоммерсант бзиацәа, усҟантәи аамҭагьы амал зкызгьы, ашьа зкызгьы аҷкәынцәа аан, абас Мераб Санӡаа еиԥш иааз, иара Заур Сақаниа еиԥш иааз аҷкәынцәа, ишԥабасҳәари, ахаангьы еибашьуеит ҳәагьы сааӡамызт, избанзар, ҳхы-уаа ҳҳабла зегьы-зегь ганы Урыстәылак индырхаргьы, убри аҭагылазаашьа рыман, аха абас Дима еиԥш иааз, убарҭ реиԥш иааз аҷкәынцәа иахьа иҳавагылазҭгьы, ҽакала шәгәы иаанамган, сгәаанагароуп исҳәо, иҵегь ҳаиӷьхон ҳәа сгәы иаанагоит. Избанзар, урҭ ауаа иаҳа аԥсуара иашьҭан, иаҳа хымҩаԥгашьала ажәлар рзыҳәан иааз ауааԥсыран. Уи аӡәгьы игәы иалымсааит, иахьа зегь хиԥсихеит, иахьа зегь амал ҳашьҭалеит. Ҳаԥсы мҭәит, честно говоря. Зегь ҳамоуп, аха ҳаԥсы мҭәит. Ҳара иаҳтәым ҳадаҳкылеит, зынӡа ҽакала, ҽакала. Ус иҟаломызт ҳәа сгәыӷуеит сара, убарҭ аҷкәынцәа иахьа уажә аӷьараҳәа иаазгьы. Зегьы-зегь ҳгәы хәыҷык еихьызшьуа, Дима ихәҭоу имаӡам. Леон иорден имоуп, аха Дима хәыҷык еиҳау ихәҭоуп. Уи абра зқьы гылазаргьы, са сакәӡам, зегьы ирҳәоит. Избанда, Дима длегендоуп уҳәар ауеит, иқәра маҷын, иҟаиҵаз каамеҭ ирацәоуп, каамеҭ. Абри нас ахы аауеит, абри абыржә даҽакала сеилышәымкаан, убра иаҵшьны иазгәасҭарц сҭахуп, нас ҳара абри ҳагруппа мышкы, урысшәала иҳәозар, посчастливилось нам, Шамиль Басаев ҳицны абри Кәачара анаҳгоз, абри нас Шамиль Басаев дызбеит, Мушьни Ӷәарцкиа дызбахьан, абарҭ дрыдукылартә еиԥш, баҳама, абас иааз, иқәра маҷны, згәы мшәоз, абри ахыҭҟьа иаауа, абри сашьуеит, абри схы ласыркуп, уи иҩыза иара иҟан иҟаӡамызт. Рыбзоурала, рыԥсҭазааралоуп иахьа зегьы абри иҳамоу ахәыҷы злаҳамоу. Абри Дима иеиԥш иҟоу афырхацәа, сара уи ажәа сацәыԥхашьаӡом. Сара инҭкааны исҳәоит абас. Аԥсуаа ажәытәӡаахыс агәымшәара ҳшьаҳда иалоуп. Аамҭа хьанҭақәа раан ииашоу аӡбамҭа адкылара анаҭаху, уԥсадгьыл умырхырц ианашьҭало, удгьыл, ужәлар, уҭаацәа аныхьчатәу, абџьар аҵагылара ахәҭоуп, ахаҵа изы даҽа хымҩаԥгашьак ыҟаӡам. Ус еиԥш иҟаз аԥсуа хацәа роуп зыԥсы ақәҵан Аԥсны еиқәзырхазгьы. Зыԥсадгьыл азыҳәан зыԥсҭазаара иамеигӡаз Дима Папасқьыри иара иеиԥш иҟаз агәымшәақәеи рыхьӡ жәлар ргәалашәараҿы еснагь иаанхароуп.